Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi, minwan ramangi hakerdob ying jongpi. शिलोंग से शिलोंग से क्या काम शिलोंग शिलोंग काम कर रहा है कबड्डी का कबड्डी क्या कबड्डी क्या काम बोतल मोतल हाँ बोतल मोतल dengan tam plastik tam no dia तो अभी कहाँ जाएगा डाकी क्या काम करता है क्या करता है डाकी डाकू दबे इधर काम करूँगा आप तो बांग्लादेश ना आईडी नहीं है गाँव कहाँ है अपना गाँव सिलेट सिलहट ये आपका औरत Kidikot jeng ke HNYF riwar BE Circle mentakas ngi kat pratri unai wing arjar pausau keliok bat ya ar ngut gikhar Bangladesh kat bagidang temu menrung tu senang ba Shillong ling bagat thain border pin orsla kakum gani Turki belapha ruba Ronaldo Khongwer kumu presiden beruba Tibor Marbanyang kumu secretary chakabati CTV dayat ho yakini gi ar ngut bakin thop yewi shinrang bakui ka kin the liya banbat narum senang pin orsla Kidikot jang ke HNYF riwar BE Circle hadim gelayo tokit yakini klapentip syaki pulit pin orsla bikin le ikabadan kam Nakapor ni ju snow ju ba bon ki Dakar ba wan rong kat klap ada ki dong ki than yang i kam ta ba ni kari Bangladesh te mane kapor khar steng sibir na kam to te nglayo complain lang ba ki pai ba ki la phone sangi kum kasang ki pentip ba ki don ki ba stuba Bangladesh ki ba ki urat hi than bodar jadi sports la tadi ni lawan nginang ta ile kendu ki ta ki Dakar nang ile kli ki la perthoi ki kajeng itu ki di ong ba isa stay sa selhat di Bangladesh te na kaliang ju sang hitap bi sok khia ba kraw bat haju ko podi penram ru ya kita ki BSF ki ba song te badar ki le ayu haba teng ba ki khasi jongi ki ba wan rep ban riang na saklaw ru ki bat kat ba ki ba na bar Bangladesh pat ki pelaj pri ben kiu sini ki than ki jongi kalian ju sang kala kli perthau bagi yang rasa si sport selhat si Bangladesh ti kum ta marmar ilabat na kila kli ki mai pentip ro ski board jok an kam ta me te ki puli pusla la pentip ki makir marmar lawan masim tino yakini ki har Bangladesh